Assalamu alaikum. Abul Kasim báiyor kilífa. Kissú nuizá bái, midiya salot diya. Eén hotá buzái diyar de. Bormar Nefitottí Ruáingga nái, Ruáingga peca goijjé. Ruáingga tutulo nái, ere héng hoiyé de néki? Lok zogan ekkána gorí more, noóre foriyá de, noóre dum muimikká tuli aní doó na. MRTV ttí tuñí hoiyó de ere nam dóijje de hotá híin asé né? Ekkán uddú asé né? Ek hotá uddú asé né? Gurúfor bái ainde onora ere hotá Abul Kasim báiye hoiyé de hotá híin ere asé né hono? Hóboror bútore. More ekkána gorí hoó sai. Honíkka hoi faribá né ekkána gorí? Tuñí uggúa midiya saladde manúic no ni bái? Óine? Búta koum hodúgguáre añára luksán gorí dilo náki añárar koum buzá buli hoi, indila golot hotá no hoiyó buli hoi bácon diya yó de. Eé? Saáde píde zeddúr zano héddur uddúa buzái dite mocil ói zargói. Eé? Ere hoiyé de hotá híin kilíf yiánor mazé 1 minit 30 sekend mui tulí diyum diya. Eé? Honnánot hoiyé de? Ki Ruáinggare Bangili mataiyé de né? Ki Nefidottí hítara Ruáingga ere tutulo nái héng hoiyé de né hotá yián ere asé de né? Ar Ruáingga ere nái, ere no, ere ar añára Ruáinggar lakai no goijjum héng hoiyé de né? Honnánot hoiyé de? Mui dilottú no niyalam de hotá kiyal goijjó. Mui zettú zeddúr zana asé, héddur mui kiliyar no goróma hotá. Óto ene? Marir dáte hoóñri dóri Ruáinggare mani loibo diya tuñí hoi faro né? Yián mui hoómodde hotá noó, saiyó atin. Yián mui hoómodde hotá noó. Mui hotá elan no gorón dua. Mui hotá elan no gorón de. Hoi faro né tuñí? Ki har fáisala? Hín fáisala har hoi faro né? Hín himmot hattí asé de tuñí hoi faro né? Social media mazé eéñte kélaidde noó. Allaye toóki zeddúr diyé eddúr loi kélaidde hoi fari baade. Óto ene? Ze lainot leká, hé lainot lekí de. Bicí forór dhára noó, kiyal goijjó. Cinkua gorí ade elamor fóbar dahái diyó noó, walla billa. Óto ene zeddúr zana asé, héddur coiya no gorí de añára hotá. Allaye héddur gumárai gorí, dilor bútore sóoli rakí fari de tolla. Yián yar hotá noó, Ruáingga mani loibo hoiyé de yián. Buijjó né? Power yián honíkar átot no zaibó. Power yián decór bútoror átot zaibó. Kiyal goijjó? Power yián decór bútoror átot tákibo. Yián mani loiyó. Yián yar hotá noó. Sum peca gorí félai ín beggín. Yián no foraiyó hotá. Buijjó né? Aco no goijjó né honíkka ekkána gorí monti. Tarfore yó dua goittó hon de kiyólla? Dua gorónnan, Allattí magonnan bicí zoruri. Óine? Kualor cók giyé goi. Mosjid madrasa furai de félaiye, Bangili mataite mataite. Bangili nam goitte goitte, Bangili hoite hoite. Moza aigiyé goi balla, bicí yián fúni balla. Yián fúnde mone no hoór. Óto ene zeddúr théng soro, héddur hái maro. Tiyar baáre hái maille bedeci ói zaibo goi. Tuñí ere hoi diyé diya, 1 minit 30 sekend hotá ere bútore, hotá ín ek hotá uddá nái ere, MRTV r bútore. Íba Nefido noó. Íba Nefido loi honó taluk nái. Íba uggúa loiddor midiya. Military midiya, MRTV hoódde íba mane hoillar midiya íba. Óto ene? Here Ruáinggar nam dóijje de híndilla noó, Ruáinggar lakai no goré, here Ruáinggar nái, Ruáinggare peca goijjé, here hoiyé híndi hotá hín no hoó. Buzé de manúic asé tó ere. Ó, tí Gonzo Muhammode lekké de soó sai. Abdullah bái tará yó asé tó. Onora ekkána gorí hotá hín sáf sáf gorí fúno sai. NUG re accámba mataiyé de rasta íba Lanjo Alok. Kiyal goijjó. Zibá NUG re accámba mataiyé Bormar military torfótte MRTV tte hoói diyé, íba Fat Alok. Ziyán Bangladecór babote manúic ókkol gólaibolla siza ganza ókkol ítara foóñsaiyé, sara ókkol diyé hoiyé de zinis yíanor mazé dunu decór súnimu goijjá asé. Dunu decór súnimu gorí Lumi Azu, tar baade Rohingya, tar baade manúic ókkol gólaibolla ítara MOU loi 2002 goijja asé. Híyanor bade dunú dece soiya gorí manúic ín golaibó de yían hoiyé. Buijjó né? Híya bade ARSA r babote hotá hoiyé. Kéyal goijjó. Óto ene, híya bade NUG r babote hotá hoiyé de yían, NUG r babote fat alok. NUG r iye zasé Bormar military óde manúic mari félaiye héen hoiyé. 100or uore. Hínor foto só, hínor sarang tuille. Kéyal goijjó yá gom gorí fúinno yá. Buijjó né, hínor sarang zate tuille, híyanore military, híyanore no buli hoi cúnca goijjé. Kéyal goijjó, hínore hoóde cúnca. Te yá bade military torfótte hoiyé de, MRTV tte hóbor sai fúnai de, NUG hoóde íba accá matama ókkol, PDF. Íbare añára honódin lakai no goijjúm. NUG r kaháni óilde yían. Yían óilde NUG r kaháni. NUG kobba kula tomar zai fúañti miting goijjé asé ze ganja tuille hín kessú nái ere. NUG loi honó taluk nái, NUG r manúic nái. Buijjó né? Yá bade Rohingya Musolmanor mamela babode ziyán luwa kóñrotti MIA loti, MIA loti, kobba kula tama loti, ziba miting mazé, Anthony Khin hoódde hítille uddé zasé boirok gorí, ziyán asi zan kainda tuang goijjé. Rohingya Musolman ekkán ade luni zu, duk fadde ítaralla hókolla. Híyanor babote mema kuzili miyan nái de híyanor zoriya peca héng hoiyé de. Toi ure lekké de gon somadi te hoiyé de mema Rohingya Muslimiya. Toi accong lai nai hoódde hotá híyan eriya. Toi ne, toi híyanor babote peca goijjé de, Rohingyare peca goijjé buli no hoto. Rohingya nai buli no hoto. Hé? Rohingya Bangili hé no hoto. Sai Mormonti ka aiyó na honike tuáñra. NUG r fat ki? Bangladecor mazé hoiyé de yíanor fat ki? Luwa kóñrir fat ki? Hotá iín alok alok to. Nibi dotti Rohingya buli hoi mani loi de loi dotti coiya guri héng hoi de hotá yían horé. Ekkán hotá yá. Yá bade MRTV tti Rohingya buli hoi mani loi de yían mui na hoiyum de hotá. Kiyólla hoó giyé hotá yían hoi yían ati no hoó zar. Tamam bosór tiya MRTV mazé Bangili buli hoi attó tunguri aiccé. Zomut, military zomut tuainga de military Min Aung Hlaing e. Yá bade tará petulotu thaim bon zom beggíne. Zindigi bór Bangili zettó tung goijjé. Híyan mazé mui Rohingya buli hoiyé de zettó mazé lofzó mema nenge. Rohingya Muslimiya zettó hoiyé. Toi yían hoiyé de óile yían añáráre mani loi fane. Mui de yían negative no buzóm. Mui de yían positive buijjóm. Toi tuáñralla negative óiye de uán, ziín tuáñralla, tuáñrare Bangili buli hoi maton accíl. Buijjó né? Hín mogor añárar matá no ówa. Ziyán tar gón sommade te nize bade lekí, te zettór mazé nibi dotti, nibi dotti hoó de hóbor híyanor mazé. Mema nenge Rohingya Muslimiya hé zete hoiyé. Híte fore zaiyarde añáráre peca goille gorók goi, no goille no gorók goi, añáttu hín no lager. Híte añáráre cúngca goijjé de yó no, peca goijjé de yó no. Rohingya Muslimiya go peca re héng hoiyé de yó no. Bafor fuain óile ze honikiyé fori zanode, lekí zanode manúic Mormonti aiyó na, mui tuáñrare 800 mili homotto. Tuáñrare mui 800 mili homotto. Ati no homotto. Óine? Abuta kom hodún, no buzóde kom hodún zaiyade zade tuáñtti fusár loile tuñí ki hoiba? Ere tuñí báñgi dódde hotá iín uddá dera lama ói zargói. Mui hotá hoitó samodde. Tuñí báñgi dódde hotá honné horé NUG r tágiye goi, NUG r accá mamadar de hon zagat. Tore Bangladecor hotá hoiyé. Bangladecor babote ki hotá hoiyé? Híya bade, kaba kula tamam mazé hoitto rastobar mazé miting goijjé de híbar mazé. Kaba kula tamam mazé hoitto rastobar mazé miting goijjé de híbar mazé asi zeng kainza. Te tuang goijjé de híyanor mazé. Asi zeng kainza tuang goijjé de mani ki tará íba miting gorí sum praisa goijjé de. Gom gorí fuinno han kuli. Asi zeng kainza tuang gorónor mani ki, asi zeng kainzar mazé ziín hoiyé hín ite hoi dahádde. Hín tará sum praisa goijjé de. Hér NUG nái, kiyal goijjó. Hér honó appuye nái. Hín MI adde, MI, kaba kula tama United Nations, Mister, ítara ki nam, Mister, Kontuni ne ki nam ekkán hoiya, hítara uggúa miting gorí Appu ese híba loi, Asi Zengai zatte tuáñ goijjé de, tar baade, Luni Zumi ade Rohingya Muslim la kain gorí adde coña goríballa. Kiyal goijjó ya. Híyanor mazé Merma Nengetti hoódde gom gorí fúni loi hotá. Merma Nengetti hoiyé de, here lokzo asé, lokzor mazé leké de ín foró na. No fori no zanile amote ulla hotá kala ayate kala buzai do gai. Here leké de ín foró, leké de ínor mani ki uçér. Here peca goijjé de hondilla. Peca no goré de hondilla. Ki hoiyé de yían lokzor mazé hotá hoiyé de yían lokzor mazé leké to. Mui hoitó saá mote tuáñrare. Óine? Tóile híyanti hoódde ki, Merma Nenge babote za asé, te Rohingya Muslim yar babote miting goijjé, miting íbar mazé, hoitó raste barar mazé, Oktoboror 23 tarikka. Tóile híyan Novemboror 15 tarikka aiyadde fúnai diyé de, e macor, aijja 17 tarik. Buijjó né? Toi yíanor mazé hoiyé de ki, ziyán miting goijjé yían Merma Nenger Rohingya Muslim yíanolla buli, here Merma Nenger kuzuli uggúa kela no mata. Híanolla peca goijjé hoódde. Buijjó né? Tóile funottí zodi les noóile de ki hoitó mui yara? Naki mor funottí les noóile de, naki tuáñrar funottí les noóile de, manúic beggúnor funottí. Zit bazaitó sódde toi tákile zit bazai aile monti aiyó. Céin logori foriyadde buzai do. Lokzor mazé mana ki uçér. Hosái, Merma Nenge kuzuli miya kela here bútore nai de yíanor zoriya. Yíanor mazé peca héng goddé. Buijjó né, Kobba Kula tamam mazé ziyán miting goijjé, Rohingya asé, Zenganja asé, ziyán tuáñ goijjé, yíanor mazé Merma Nenge Rohingya Muslim miya ítaralla buli miting goijjé de íbar mazé, mani Merma Nenger military torofottí cúngca goijjé buli no hoó, military nam no dóre, military hotá no ane. Buijjó né, loiddor nam no dóre, mogor híba media, loiddor media, híba military media. Hétolla MRTV ttí Gonj Hom mazé Merma Nenge Rohingya Muslim miya hoi de yían uddá ítalla cizu. Amme tama cizu. Tuáñralla no goi molla cizu. Buijjó né? Tom bosóttiya Gonj yíanor mazé Bangili lekíte lekíte hoite hoite yíayo funor mazé les asé de yían foriso de fán, Bangili buli hoi lekór accíl falla. Mutí de yían hoitó mone hoó tuáñrare. Mutí de yían hoitó mone hoó tuáñrare. Hé? Rohingyare cúngcare peca goijjí, la makkai mui héng hoiyé de no. Héng gorí hoó forer ekkana gorí. Abas dóñr gorí. Kiyólla? Héng kela gorér keníye? Ere hodún Rohingya hodún zodi bani loiye héng gorí asé, ar Rohingya hodún gottí ere hoilla furer. Ín añára hoi fari. Ín añára hoi fari. Buijjó né? Atikka zodi Rohingya mani loiye héng hoilé hodún Rohingya giyat fori zaibo goi. Oinor kuwar mazé ade, soitanor kuwar mazé. Soitanor kuwat ade, oinor kuwat fori zaibo goi age. Háribar honó zu nai, hétolla wa. Ói niki yar Rohingya mani loiyé de, ói niki yar Rohingya coña gorí felaiyé de, ói niki luwar loi de coña goijjé de, híndilla hodún biyúc ói giyé de, manúic hodún asé ere. Toi né, cizu goró goi. Buijjó né, cizu, na thong sai nai loti 2012 loti mari, 2025 loti solot dottor mazé, Bangili, Bangili sara mazé zindigi bór táki hoiyé de. Yíanor mazé añí MRTV ttí zibá Merma Nenger government, military government TV ttí nizba zai, Merma Nenge saya, Rohingya Muslim miya héng hoiyé de yían uddá cizu goró. Gonj Hom mazé lekí, leká no táito, zobane hoitó, hotá yían hoó no zaito. Yían sabut. Mane yíanor mazé añára Rohingya ere cúngca gorí, Rohingya lama kaibo, Rohingya ere nai, Rohingya zade micíbo, ín Bangili héng hoiyé de no. Buijjó né? Toi hóborore buzái dile, sáf sáf gorí koumore buzái do, añárar koum buzái na beci hom, forói na beci hom de tolla. Nizottí gola baze. Sóiyi no hotá hín. Buijjó né? Sóiyi óban gorí buzái do koumore. Ki hoiyé de yían? Yían de ekkán, uán de ekkán, hían de ekkán no hoiyó, hóbor beggín no fúnai, no hoiyó, beggín fúno. Fúnai baade beggín buzái do. Attó né? Les boro no goijjó. Lesore cúru gorí hótom gorí félo. Dua goró Allattí. Allattí dua goró. Attó ene kessú gorí no fare, fare do no. Galok kodale honíke kessú gorí no fariba. Assalamu alaikum.